Nah, di sini gue udah mau mulai makan cirengnya. Nah, sebelum makan cireng ini, gue mau baca doa dulu biar nggak kesel. Doa dimulai ya guys. Nah, sekarang kita mulai makannya. Sambal yang mantap. Ayo guys, mari makan. Makanan yang super renyah dan enak. Cara bikinnya gampang kok guys, tinggal kalian searching di Google pasti ketemu. Oke guys, untuk video kali ini
sudah cukup sampai di sini dulu ya. Jika kalian punya ide buat mukbang selanjutnya, kalian boleh komen di bawah sini ya guys. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys. Thanks untuk semuanya. Bye.